dedicar esta melodía para el famoso Tavo Millán y toda la organización de los Gasper. Vieja amiga oscuridad, Todos los muertos de hambre. otra vez quisiera hablar, La gente del sonido Monte Carlo. porque he tenido nuevamente Johnny Martínez. una visión que suavemente iba cambiando mi manera de Se pensar. llaman los sonidos del silencio. La oigo hablar, la Hoy escucho pasa el cielo. Para mi carnalito en el Tavo. silencio, en el silencio. Los sonidos del silencio, papá. En sueños caminaba yo entre la niebla y la ciudad, por calles frías y desoladas. Se llaman los sonidos del silencio para bailar. En sueños caminaba yo entre la niebla y la ciudad, por calles frías y desoladas, cuando una luz blanca y helada hirió mis Hoy para los hermanos ojos sordos. y también hirió la oscuridad, la vi brillar y la veo en el silencio. Sonidos del silencio. Alá, mi Dios bendito. Gracias por darme esta nueva oportunidad y esta vivencia de poder interpretar algo de reflexión. Gracias. Escucha cómo dice. Saludar a mi carnalito Alex Mantenimiento. Toda la gente que nos está acompañando ya está Y 1000 personas tal vez más, toda la banda fantasma. gente que hablaba sin poder hablar, gente que oía sin poder oír, y un sonido nos envolvía sin piedad. Sonidos del No silencio. puedo oír Para mi carnalito Tavo Millán. el sonido del silencio. Mi carnalito Tavo Millán hasta el cielo. Toda la gente de Terrón Party. Esta noche no dice. Una cumbia con sentimiento para ti. Sabroso, sabroso. Entonces los quise ayudar, quise sentirlos como hermanos. Se llaman los sonidos del silencio para bailar. Gente de Globo Latino, el rey de Toluca. Sonido auténtico 98, Iván Quintero la voz. La gente del sonido fantasía. La gente del Álvaro Obregón que ya nos acompaña. Entonces yo les quise hablar, entonces los quise ayudar, quise sentirlos como hermanos, quise tomarlos de la mano, pero no podía Guacharacos de Colombia para bailar.
ni entender, y me hundía en el silencio. La gente llévese a bailar esta noche. Se arrodillaban a rezar. Aquella luz era su Dios. Yo les grité que despertaran, que la verdad allí no estaba, que los profetas no son luces de neón, y que Dios siempre, siempre, siempre habla en el silencio. ¿Cómo dice? En el silencio. La sombra.